Амма баҕатын ытык ыала Скрябиннэр бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыахтарыттан сөбүлүүр дьарыктарын булунан иллэҥ кэмнэрин туһалаахтык атаараллар. Ыал аҕата Валерий Степанович нэһилиэк оройуон киэн туттар механига. Окко механизированнай звенону биир бастакынан тэрийсибит киһинэн буолар. Хас да сылы хобуруччу үлэлээн үчүгэй ситиһиини өрөспүүбүлүкэ окко бастаан билсии-көссүү, уопут атастаһыы бөҕө буолан онтон депутат оҥорбуттара РСФСР Верховнай Сэбиэтигэр. Онно бара Москва 4 сыл мунньахха сылдьыбытым. Онтон ыал ийэтэ Горнай улууһуттан төрүттээх Софья Петровна педагогическай үлэ бэтэрээнэ, РСФСР үөрэхтээһинин туйгуна. Биология учуутала буолан от-мас, үүнээйи ханнык услуобуйаҕа үүнүөн сөптөөҕүн бэркэ билэр. Кэнники сылларга Софья Петровна отонноох талах мас үүннэриитинэн дьарыктанар. Садоводствонан дьарыктанан моонньоон олордобун. Моонньоон олордобун, уохта олордобун, аны хаптаҕас бэйэтэ үүнэр, аны малина олордобун, аны санбери диэн ити дьол туох гибрид. Ону, ону олордобун, гибрид туох черника черниканы кытта гибрид Америкаҕа оҥорбуттар бэйэтэ куһаҕан амтаннаах гынан баран алдьархай витаминнаах наадалаах. Аны туран былаана туох бу дойдуга биһи дойдуга суох рябина үүнэр, туох боярышник үүнэр, майаһынньык дииллэр сахалыы. Олору була хомуйаммын дьэ кинигэттэн ааҕаммын хайааммыт боярышник даҕаны ирбинэ даҕаны доруобуйа наһаа туһалаах диэн бу кырдьан бараммыт онтуйбутун дьэ боярышнигы хомуйан давление туһалаах диэн иһин буоллаҕына отонун сиибит элбэҕи сибэппит уонна сибиэккитин хомуйаммын сүрэх ыарыытыгар диэн эмиэ туттабын. Скрябиннэр дьиэ кэргэн нэһилиэк, улуус киэн туттар ыала. Түөрт оҕону төрөтөн, иитэн, эбээ-эһээ буолан биэһин үһүс сылларын бииргэ олороллор. Бэйэ-бэйэбитин поддержкалаһан өйөһөн туохтаан бу бачча сыл өр бииргэ үчүгэй баҕайы эдэмнээхтик олоробут. Мин дьолбор көстүбүт киһим. Ытык дьоммутугар өссө да уһун үйэни, кэнчээри ыччакка холобур буола туралларыгар баҕарабыт. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Лилия Яковлева, Михаил Мшанов.